Este tipo estaba construyendo su casa con contenedores, pero un día recibió la noticia que le cambió la vida. Iba a ser padre. En ese momento lo tuvo claro. Antes de terminar la casa entera, construiría primero un cuarto para su hijo. No tenía mucho dinero, así que en lugar de hacerlo con metal como el resto de la estructura, decidió construir esa habitación de madera. Recorrió aserraderos y depósitos de materiales buscando tablas usadas, palets rotos y restos de madera que la gente tiraba. Cada pieza que encontraba significaba un paso más hacia el cuarto de su bebé. Con sus propias manos levantó las paredes, colocó el piso y reforzó cada esquina para que fuera seguro. No era perfecto. La madera estaba astillada, algunas piezas no encajaban del todo, pero para él era el lugar más importante del mundo. Mientras instalaba la última tabla, se detuvo un momento y miró el pequeño espacio que había creado. Tal vez no era grande, ni lujoso, pero era un cuarto construido con amor y esperanza. Su casa aún estaba lejos de estar terminada, pero ese cuarto de madera fue el recordatorio de por qué estaba haciendo todo esto. No solo estaba construyendo un hogar, estaba construyendo un futuro. People have been saying there's something down there, something that shouldn't exist, so they decided to see for themselves. This is an old pond in South Carolina. It's deep, it's murky, and for a full 30 years no one ever cleaned it out. Some folks claim they saw the surface churning at night, like something massive was moving underneath. So they drove an excavator straight onto the dirt dam and cut a huge opening. The water poured out instantly like a burst pipe. In seconds, the pond turned into a raging stream. Fish were swept away, debris flushed out. Just when everyone thought it was over, right in the middle of the flow, a dark shape appeared. When the water dropped to its lowest point, what was left couldn't even be called water anymore. It was pure sludge, and that dark shape was sitting there, motionless in the mud. Next, they planned to drive the excavator straight into the pond bed and clear out all the muck. Maybe the answer was down there. If it were you, would you drain a pond that's been untouched for 30 years just because of a rumor, just to find out what's really hiding inside?